La circonscription numéro 5, Pamplemousses Triolet, comptait le plus grand nombre d'électeurs, soit 65 115 lors des législatives de 2019. Avec le nouveau redécoupage électoral, plus de 10 000 électeurs ont été déplacés et seulement 202 nouveaux inscrits ajoutés. Ainsi, la circonscription Pamplemousses-Triolet est passée de 70 269 électeurs en 2023 à 59 580 pour les législatives de 2024. À l'approche des élections, la campagne bat son plein. Longtemps connu comme le bastion du Parti travailliste, le passage politique au numéro 5 avait connu des changements en 2019. L'Alliance Mauricien avait pu faire élire deux de ses candidats. Pour les législatives de cette année, le leader du Parti travailliste, Navin Ramgoolam, signe son grand retour dans son ancien fief après avoir essuyé deux défaites consécutives lors des deux dernières élections. Le leader de l'Alliance du Changement affirme que l'exercice de porte-à-porte lui permet d'écouter les préoccupations des habitants. Il promet d'apporter des solutions en cas de victoire. Nou anvi get de vizu bann problem dimoun ena, olie fer gran gran kongre, nou les sa ki mo le fer mwa. Seki mo pe fer. Pou koumsa trouve kouma li ye, ki bann problem ena aster la. Parski 10 an nou pa la la, dan gouvernman. Sitiasion deteryore, ladrog partou, pri inn monte, zot tou pe plagn sa la. Lakaz dimoun pa pe kapav konplete. Tou dimoun pe plagn sa la. Ladrog, kou de lavi, avek pena sekirite. Li pa'nn fer nanye, aster ki pe vini la, parski pe tourn vini. Et se présente aux côtés de Ranjit Wochit et Kaviraj Rookni. Face à eux, Soodesh Callichurn, ministre sortant et candidat de l'Alliance Lepep, affiche sa confiance. Je ne crains pas le retour de Navin Ramgoolam, déclare-t-il. Li finn kit la sirkonskripsion, li finn prefer al dan sirkonskripsion nimero 10, e kot li ti pe donn so letan dan nimero 10, kot mwa, mo ti la gramatin tanto dan la sirkonskripsion. Alor, mo pa per le retour de Navin Ramgoolam isi, dan nimero 5. Okontrer, se li ki per la. Apre sink bann ane, li pe retourne, alor li pa kone ki leta despri de bann abitan. Soodesh Callichurn est épaulé par Ravi Rutnah et Sunil Bhola, nouveaux venus, alors que Dinesh Roy Bundhoo, présenté en congrès lors de lancement, a été écarté. L'Union Réforme alignera trois candidats. Les coulisses des campagnes sont animées par des campaign managers. Dans la circonscription numéro 5, l'Alliance Lepep a confié ce poste stratégique à Sooroojdev Phokeer, ancien speaker de l'Assemblée nationale. Sooroojdev Phokeer, qui revendique son rôle dans la défaite de Ramgoolam au numéro 10 en 2019, a été envoyé dans la circonscription numéro 5 pour garantir la victoire de l'Alliance Lepep. Mo'nn fini dir pou enn viktwar fasil. Napena bare, mo'nn desann, mo'nn vini la, napena bare. Enn viktwar tre fasil, nou trwa kandida kanon dinamik, e se trwa kandida veritab sanzman. Sorti nimero 10, li dan nimero 5, kanmem li al dan 25, li pou tase. De son côté, Rakesh Bokori, campaign manager de l'Alliance du Changement, mise sur une formation spécifique pour les agents présents lors du dépouillement. Selon lui, le numéro 5 reste un bastion du Parti travailliste. Savedir, nou pe mobiliz tou nou bann azan, zot tou pe travay, zot tou konsian lanze, e depi lane dernie, nou pe fer training nou bann azan, zot konpran ki zot rol, sa ki inportan. Tou dimoun ki pran par dan eleksion, pe travay pou eleksion, zot bizin konn zot rol avan lezeleksion, zour dezeleksion e zour di counting. Sa, se tre inportan pou mwa kouma enn campaign manager. Durant ces cinq dernières années, Pamplemousses Triolet a connu des développements tels que le Triolet Sports Arena Complex, le nouveau pont Bruniquel à Baie du Tombeau et la livraison de logements sociaux à Solitude. Bien que ces développements soient salués, plusieurs préoccupations persistent. Hausse du coût de la vie, trafic de drogue et autres défis sociaux. Lors de sa tournée de porte à porte, Navin Ramgoolam rencontre une habitante, Marie, qui lui tend une brochure de supermarché. Exprimant son inquiétude face à la cherté de la vie, quelles sont vos solutions ? interroge-t-elle. Me avan osi kan ou ti la, osi ou pa'nn fer nanye pou nou. Pou et fran, mo dir ou fran, mo fran mwa. Wi, wi, li bon la. Me mwa, mo dir, ki zot pe promet nou demin, si zot gagne, ki zot rev, ki zot pe promet? Sa premie zafer, pa pe kas tou bann zafer, parski ou kas pena valer. Sa pa ti arive ar nou sa, hein? Degringolad roupi, seki ou pe trouve la, pa ti ena sa. Pendant ce temps, Goburdhun souligne les avancées réalisées sous l'actuel mandat. Depi 2014, boukou sanzman ena isi. Boukou devlopman ena. Ki dan vilaz, ki dan nimero 5, partou. Ou trouve enn nouvo pon, flyover, pe fer dan Terre Rouge la. Enn sport complex dan Triolet. Bazar Triolet. Partou ena devlopman. Isi, partou, drin, tou korek. Tou bon. Govind reconnaît qu'il y a eu des développements dans la circonscription, mais souhaite plus d'améliorations. E bann realizasion ki gouvernman fer kote ogmantasion saler, tou, mo trouv li, parski bilan ki Parti Travayis ek MSM, ena bel diferans. Parski dan lepase, nou deza gagn 50 roupi ogmantasion, 150 ogmantasion. Me zame ti gagn par 1000, par 2000 ogmantasion. Non, me ena de zafer, kouma dir, bann drin, tousala, bizin ameliore. La drogue reste l'une des préoccupations de la région, dit Gourou. Dan 5 an ki fer? Enn soz pa ankor ranze, ena koup riban laba, dan Triolet, Sport Complex, sa proze Ramgoolam ki ete sa la. Ki fer apart sa? Pena nanye. Li pe ranz lakaz, sa li pe ranz site. Sa ladrog la, tou dimoun pe ranz dan ladrog, ne. Zanfan pe bat mama, pe bat papa, tou lakoz. Les habitants de la circonscription numéro 5 suivent au quotidien l'évolution de la campagne et attendent avec impatience le jour du scrutin.